Esei pa nos ta e dia maldishoná, dia ku nos a wòrdu debolbé bèk na era kolonial. Esunnan ku no a haña den historia kiko ta kolonia, nos a pèrdè tur loke ku tabata nos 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 derechonan ku nos tabata tin ántes. Mi por bisa promé ku dies dies dies. Pasobra esei tur hende ta kòrda Antias, e islanan tabata tin nan propio gobiernonan riba nan propio isla, nos tabata yama nan eilandgebied of teritorionan insular. Boneiru tabata un di teritorionan insular hunto ku otro islanan den Antias i na Boneiru e tempu ei tabata tin e e deputado, tabatin elekshon, elekshon di Konseho Insular, elekshon di Antias, Staten di Antias, pero mi a bai den parti insular. Na e elekshon insular bo ta haña e ora un gobièrnu ku tin un konseho insular ku ta miembronan i tambe un gobièrnu ku tin deputadonan. Anto na dies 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 kiko a pasa? Tur e podernan ku nan tabata tin a nan a pèrdè nan. Anto esei ta e situashon hopi hopi tristu ku hopi tristu ta ku e lokual ku a pasa e tempu niun hende no òf niun hende politikonan i e pueblo no a wòrdu spliká bon kiko a pasa eingelik. Pasobra nos a keda ku mesun elekshon pa Konseho Insular, nan tin mesun nòmbernan, e yama elekshonnan pa miembronan di Konseho Insular, e yama elekshonnan pa pa por haña deputado ku ta den gobièrnu, pero kiko pasa? E nan a kita tur e podernan ku nan tabata tin promé ku dies dies dies. Ke mei nos tin bèrdat na Boneiru un gobièrnu, nos tin deputado, nos tin konseho insular, pero nan tei, mi ke bisa pa spek en bon, nan nan tei sin poder. Ke mei e e politikonan mes no a komprondé koki, si nan a komprondé, osea sigui bia mas leu, E pueblo tampoco lo lo como Dios. E politiconan ta splica nan cu locual nan a tin den Antillas prome cu dies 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 nan a perde tur esey. Anto esey ta e triki cu nan yama nan mes deputado, nan yama nan mes conseho insular, pero nan no tin nada di e podernan cu nan a tin prome. Anto esey ta e comienzo di nos pesadia. Pasobra nifica ora nos decisionnan, nos maneho ta wordo traha na Den Haag, Hulanda. Anto esei a nifiká ku nos a bai bou di un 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 gobernashon mester kolonial, pasobra e no ta wòrdu dirigí na Boneiru, anto esei den terminologia yama un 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 gobernashon pafor di bo isla ku no ta di bo hendenan ku bo vota p'e.